Las caras. Las caras. Protestar con el juego parado. 8 muere puntos, hay un triple. Puta de oro. Todos son excusas y miro al compañero. No perdamos bolas tontas, coño. Puta de oros. Y una puta falta y en ataque. Y llevan 2 mates. Y llevan un robo de balón. Y queremos jugar contra el Madrid, a meter solo. Y a defender mañana. Hey guys, come on. Come on, Tad. Come on. Y a ver si le sacas una falta ahí cuando meta manos, que les piten alguna, que ya les toca. Chicos, your friends. ¿Qué defensa el bicho que hacíamos en el minuto? ¿Qué defensa? Zona, ¿no? ¿Quién ha hecho zona? 2 putas defensas. ¡Me cago en Dios! ¿Dónde estamos? ¡Ninguno! La defensa está bien. Han metido 2 triplazos en el último segundo de casualidad. Sin esos 2 triples estamos ahí.